Talofa lava o tātou tala fou mole nei Aso Lua. Na whamaonia mai e se tasio matai le tu malo sa fata. Le whetalainga ia tu ia le tua. Le pauli ai fo o se tasio waa mai le kompani ngā whai ma le pamu esel swa u. Mai le waa le ngā tai whale New Zealand. Le ngotoa i le ngā tai whale le tu malo sa fata. O le tala mai le waa le pauli o le waa na sau e whainga luanga fole la besenga o tātou waa. Le waa le ngoto ma pamu esel pensin. Ia le fau pauli ai ma na waa ai mua le. O le au, o te le ala whale inga. O au ma ngā te whare le tu malo. Se tasio matai le tu malo sa fata, le whetalainga ia tu ia le tua. Inisi o tala, na li potia le mawai o le tino malio se ta mai le wā le whase fulu. I le 50 tau sanga le matua, mai le afio ango whale ula. I le tai au la se tona i le wai asun tia nei. Whamania mai le afio ngal komisina o leo leo, au a paulongo i tino Filipo. E le maua tonu le mafua ango le malio le neita maa. O lo whaawau se su engol nei mata upu ma ua talasanga ina i le matanga luenga o leo leo. Le fisosoa ni mamalo le atinuu. I so se tasia i losi wha matalanga. E winga i le mata upu. O le aso na nafina a mata i le te leo a o ngā whanau. Talo mai le tu uanga i le whai ungo le tausanga o mawae. Pei ta e eini si o whanau a onga e mauti noa. E le o mawhai ana tue whaawau i a onga. O no le tūlanga e piona le mawai le whai unga o ala tu suenga. Whailo mai le ofisa sili le matanga luenga o a onga manganuu. A fionga e au Chris Hazelman. E ono se lau iwa se furuono whanau e le itongina o lato pili a onga. Ai sa awe lawa i eile awanoa. E su enga ma le tutu unga. E le mawhai ana piki unga su enga pe ale tongia pili. O le ono se lau iwa se furuono e mai le tolu a fea iwa se lau tolu se fulufito whanau a onga. Sa mawhai ana resitala ina mo su enga. I le tausanga umawae. Whailo mai le ofisa sili o a onga manganuu. O lo tau fia le matanga luenga i unga su enga nei whanau. Se ia mai at tongi pili a onga. Toa te le tupulanga talavau fōu a mata tole ni ngai tono le au sisi o mea mafa le atinuu. Whailo i le whai a onga ulo le au sisi o mea mafa Samoa. Susunga tua Pepe Jerry Woolrick. I le newspaper Samoa Observer. E gailo na tali tonunga e te lele anga wa a yalo mawhana wa le atinuu. E pei ana sila fia o se e tasi nei o ta alonga na mawaipine auro Samoa. I le tele o ta alonga whawau malo. Ma ua lau ilo ai Samoa i le tele o atinu o le lalangi. O le nauna ta ingol whaala patapatonga le au si o mea mafa Samoa. Ia atia el ta alonga si ono le maitawina, le toa tele o tupulanga o lo fia pēr si o mea mafa. O lo ngalulu e whaatasi le ofiso whai ngā whaiwa malmatanga luenga o leo leo. E mata i tuhu le tele o i ama whingota. O lo mawhai na whaata watu le au whai wale maketi o ia. Ina ia mauti noa o usita ia le au whaiwha le tū la fono. E whaatauntaun mai whai ngā whaiwa, a whea iwa se lau iwa se lima. O lea tū la fono e lima ta ita ina iso o se whaiwha. I le te leo le i ama le whingota. E ma whai ona ia whaatau watu. Ma o se soli tū la fono le whaatau watu o ia po se whingota la ititi. E lea tu sai ma le fua whaatatau o lo whaatanga mai le tū la fono. O le tama whai ngale nei le ofisa o whai ngā whaiwa. A wale pui ama le whaasau i nau i ama whingota. Mo ngā tupulanga i le lumanai. E se furu a whele whaasalanga o se tasi e nante leo si ta ia lea tū la fono, mai le ofiso whai ngā whaiwa. O la sana nafi na whaata i ta ia i leo sailini mo whaalawe whaafuasei. O se ngā luenga maasani al matanga luenga o puna oa whale nātura. I asunga fua mua umo maasina ta i tasi. O le whaamua meo nei whaata i ta inga i e nofu sauni mata pena i lea tunuu. I taimi o whaalawe whaafuasei. Whata se i mali whata i ta ipea, o nei a se tale malo. I tala muli, walua i nei vai aso talo na sola ese i tua malito ese i tanu malala, le li i pangota i alau i titi tua lima. Li patia mail matanga luenga o leo, le whamatalanga muli o inga i le ali i. O le maua leo na la e pa o lava i sino whanga i la talata i muli whanua. O lau i titi ala o whaafale pui molianga, o le tale pifale, whaumea, ngaoi, whai o sauanga matanga, wha o manu atunga, ma le sola so o ese ma le what pui. Sau noa le komisina o leo awa pa aulonga i tino Filipo. O loo wha au pea su engal matanga luenga, i le tausa i lia i o le ali i pangota. E o mai lava i le taimina tu whatasia i a tātou tala fou. I le ito e maua lava se isi wha amatalanga, e winga i alau i titi tua lima. O tala fou nā mole nei Aso Lua, wha soifua ia.